At iti ya ing kabiasnan. At ing pamangawani king derakan. At iti ya ing pamangawani. Lugud at kabiasnan. Pasibayu king pinandit a iti at kekami lang bibitbitan. Bayu ku la ilud ding kanakung dadalan, muna at iyabut ku kekayu ing kalam ampon upaya ibat king kaya-kaya. Dakal a salamat kekayung sabla-sablang miyatyu king kawarasan. King ban makisulu kayu king pamangan a alang labadura, na ing malyaring kabiayan yu at kapilan man e ya malyaring danupan ing metung a tau. Uling king kekayung pangayatyu kabaluan mi ing atin na kayung kabiasnan. Na anung makananung iti makanyan yu ne mung gawan at dinan yu lang katawan. King ban malyaring ing sulung miyatyu kekayu makanyan yeng apaslagan. Ban king dalumdum kaluguran e la malyaring kapkap ding kapatad yung magan. Ing sulung miyatyu kekayu iti metung yang kabiasnan king ban makanyan yeng ipangalakan. Makanyan yeng ibie karing kekayung kapatad a magnasang mabiasa. King kapamilatan na ning sulung miyatyu kaluguran ing metung a takut ketang metung a Dios. At iti makanyan yang magawa. Ban e na ko malyaring makagalmang king dewakan a kekayu makayang. Uling ing sandata na ning Dios iti kekayu pigkalub ne. Iti pigkatiwala ne kekayu king ban iti makanyan yeng gawan. At iti makanyan yeng iyagkas ning balang kekayung dila. Pakikuanan yu sana kaluguran, iti makanyan yeng agawa. King ban maging metung kayung makayatyu, ayan timong metung a alimbawa. Mapalad kayu kaluguran a magaran. Ing sabla-sablang lugud na ning Dios at kekayu binie na ya. King ban ala neng panintunan ing tau, king ban ala neng liliwan. Ban iti makanyan yang makapamintu at makatupad karing balang kautusan. Nung makanyan kaluguran, ing lugud ya ing maragul diling kautusan a binie na ning Dios kekayu. Wa, kabaluan yu ing lugud a iti at iti makanyan yang midake-dake. King kapamilatan na ning lugud a maging sandata yu. Ding kekayung kapatad a makayatyu king kadalumduman at iti ipaslag ye. At ing kekayung kapatad a iti kaluguran a malyaring duman maranup at iti pakanan ye. Nung iti kaluguran makanyan yang mau ing dalise danum at iti painuman ye. Wa man king kekayung pangayasyu a nung makananu king alang patugut dadalan mi kekayu. Na malyaring ing kekang sarili iti kaluguran me. Maygit sanang luguran me ing Dios a makayasyu at miglalang kekayu. Luguran me ing kekang kasalang. Kaluguran king kekayung pangayasyu. Wa man sumangid na ning kekayung pamanggal. Sumangid na ning kekayung pamamintu at ing metung a kapagsubukan iti tatangalan yu. Uling ing kapagsubukan a iti metung yang kabiasnan king metung a tau. Nung iti kaluguran, ing kapagsubukan a iti gawan neng mayumu, at karin mayakit ya ing tau at iti maging matatag ya king pangagobra nang wastu. King uli na niti, kaluguran a daungan at iti miras ya ing kayaldawan na ning kekang kapagsalamatan. Ngening ing bageng a iti na ing kekang karinan bayu miras at datang keka at mipangaku ya yan. Ing metung a pamagobra at iti e melikuan nung e bagkus iti lalu mung digdagan. Mibabata ya sa ing balang metung kekayu at magpakumbaba. Uling dapat yung ganakan ing danum kaluguran kapilan man e ya dumagus king matas. Nung ing danum makanyan yang magus king mitmung kaluguran. Meyakit na ing balang kekayung kapagnasan. Binie ne kekayu ning Dios ing regalu. Keng ban lalung maigit sumulung at sumulung kayu. Ngana pin ning kekayung dimdam. Kaluguran a magaral, agyang magpainawa kayu, e ko sana tutungnan. Orian ding kanakung bibitbitan king kapinan di sanay. Manatili ko sanang mibabata. Uling ding kabiasnan a menibatan king Dios, at iti malyari mi lang idala. Papanatilian yu sana ing kapayapan. Bantayan yu la ding balang kekayung sarasarili. King ban ing malino, sibul at maigit kaluguran at sumibul. Ban ing malino a kabiasnan at maigit misimpan la busal ding pusu. Mayap a oras at mayap a anibersaryu kekayu. Magpakatatag kayu, kaluguran a bisan. Adios, miras ya ing orasan at oreti ding kasuglunan karing minuna ning Ing mapung bendisyun kekayu at malakwan ya. Ipali ye ing lugud at mipapanalangin kayu. Aku ing kekayu mipangaku, Espiritu Santo, lisya at adios na kekayu.